Kardom nilibini seven along anikang sama berta thandang sami bismai to sopi non berta thedi pen arjitha. Long APLP school long headmaster Samson Ronghang ahin pen assistant teacher nangji pukachuni lipon. Non bertang ton pen arjitha. Nizang Karmeng long Ronghang constituency ko parlo long APLP school long headmaster Samson Ronghang ahin pen assistant teacher nang pinangji pu KC ke thege dinga to phan kachuni lipon. Sonsi Prabjin pen assistant teacher nangji pusi nang pachinido. Lapen education CM Richard Togbia phantame chuni ripon. Lapen ke dak school along nili nuet ke than pachitangon e puta nang pachinido. Lapen class KG1 pen class 5 anta nili nuet si nonamat ki bor ipon bomlo. Lapen ahut pen ke office kamta do kogriti lasi laso ahut ke school sitame ing hap check nang kogriti lo. Lasi Prabjin pen assistant teacher nang pipon bek nangji pusi nang than pachinido. Lapen hodak sumara tu aphan han an gitun PG ahem sitame ave lapen office room tami ave lapen bench kaduri tami ave lang lasi lahaya ti sung nang rapon thapusi KC gachari pon sir tuliram ronghang aphan chunili pon news text report news 7 lapen bertang tan lang konita ini nang itu media hoi itu nang itu dak lo IP school orang kira nhiều lắm pengen chỗ đó thì mana dak bangke di lo dak lo IP school ke ni lo hemma ko pengen ko season mana ave ni single teacher si dak bangke ke sungge topik tapi ke dak wandori wal ta ave penke feel ta ave jata ave kisung do pengke long sekolah bangke tamane sia room pertama ma teacher room pertama lahai ta do ta lahai ta ave मतलब में पर के दाम के वैम कस्ता में शिक्षा को तोवार कर दो प्रवेश कस्ता में लसी पर बंके लसी ला के थे के डिंग तो बान कस्ता में लसी कचुनी दिता दो बम लो लसी ला education EM fan kस्ता में लसी go pachini lu thlo media hoi pen lasi tamane ada loi PLP school along bangke kabia son topik la kesung son topik oke kesung ke dang hem pertama dake ave la hiulo lasi kesung topik lah la bangke sicarang bong pertama ni luwet si lasi kap kontona ang tonalam pertama somar tumpan ben ke than ke mum ben ke dang lo te bangke usomar le doan pertama ke thanangi bangke ang konsumar mata thanang la ngane KG1 pen ha dari kelas 5 an bangke university ka kontona asi kesung dopli la si teacher bestame assistant pename ke nang sot bek lo te dak ajo ding pilo ne li dak nangi yon tenge kan lon 2002 pen pining an lo sombong sampai an li ta cepaduk cepalak masih bane la so school mina imba ko smart ke thekeri do nangi pen an lo ne wecheng veri hu stame gari motor le wan if stame ikem ben stame wang lo cepaduk pen la pen ke asinon tala so school stame kono so bapatai tim stame asi midun san bom lo lasi mane nyuet ake un ia joine silasi singuti chala pasi kau nang supi ni penjaha wena office akam da do bangke la so ni pulutang ke par ke school ke wang long de dat po par bangke dak somar to bangke bang nak titi ason ta do lo asi la bahai hui ke sung do pik la dak asi mane non le tum media hui tum han sambil asi nak pachini do lo la bai hui kenang sot nai do ulang na dak asi lahai kapat jogi ma te na ke piaji phan ma kap na pali aji phan mustame lasi media hoi pen na paklang lo media hoi lo lasi na tum phan ke wang pen ni kita sinan tuni no men lahai pacitai phan ma te lahai pacini ya phan la kacari konsil long cari ma education in charge ia ma tum phan pen lasi tuni ke lahai an chalo la dong da enrollment kadok ke bank ko residu KG1 pen kedang lo kelas 5 bang kelas 4 bote ave kelas 4 bang kelas 5 bang inu do pada kelas 3 bang tido aduk ave mane hari bang koresian do nangli phan la sarva shiksha abhijan pen
kopi pia kerap dol pen block level atum kopi pi angli pan pipa jir pun dol bang school aba block level pen lama ke siksa pen bangke nangkera bangke non ne ke theklong bangke isi la hari rank isi la dolo pen ya hula toilet dolo lancho la ta non hinu elo lai biar mimi lo hai stami lala pare bench desk stami ave hala ta hala luar grana pati hala non bench desk hai stami kiki pera table ta hinu elo ya da hinu elo parke blackboard ta neli me chance china blackboard ta lala lancho